Khulumkha jotono, ani Tripura hasteni joto lukurokno agam shubechcha noboborshoni khulummung tei hamjakmung yapharwi jotono kwtal bosoro jotoni langmaono twi phaithung kwtal asa, jotoni nok nukhungono hamari tung phaithung, jotoni nok nukhungono mwnwi mutung phaithung. Phaidi chwng miliwi o Tripura hasteno yak bai yak miliwi unnoto Tripura khaiwi jotono miliwi yak bai yak miliwi chini Tripura hasteno teibo kuchugo tiklangnai. Chini nok nukhungo chini Ishwar tei Bhogoban jotoni nok nukhungno mwnwimung tuphaithung o bisi kwtalo. Jotono hambai, jotono kaham kwrwng tongthung, jotoni nok nukhungno hamari tongthung, jotoni nok nukhungno hamari tuphaithung hwnwi ang Ishwarni thani prarthana khaio, Bhagwanni thani prarthana khaio, jotoni nok nukhungno khusi tongthung. Hambai.